Hello, good morning guys. Adap kimi kardom kadokave aphanta. Duty bar aphan ready le jo, so choi lir chot pen le jo. Duty bar po pulo arni so vet netum kam klem andi medi. Long kaprek chetrek po pulo hem vang lote. Chetrek thekthedet titi yo. Kam cholong thekthedet titi. Mesen akam cholongledet titi masi chetrek haihedet lo. Akam abang ke dak ke joi hoi he. Sitame dora bari ya netum along non kam nangklemdun akimi vang atum ma hedi. Lam chethan siksak o jat he. Osomar a-TV. Penang me son bak chupuchek ta ning thia, son bak chupuchek ta ning oilak titi jat he. Mat kam klemdun o si jal kaprek along dampo pulo mathai. Hem vangpo, hem vang pen kaprek along churipo pulo. Dak arni so vet. Kam klem siksak o. Kedam chupo pulo along kaprek si. Bangalore tha town ajo aja churipo pulo. Pi pulo nang la polythene kikoi pakoi kangchuk ajo. Ha? Pilo polythene pakoi chuk ke. Duty bar po pulo non ne. Adap prang, adap te duty kedam nang. Anerlo 12, 1 baji te room chevangpo an nangchopo son lo jo. Apor pelang ho dei. Dam tong ra ri. Dam long ai ji la. Non 3 minute dola. 8:30 te duty dam nangpo, 1 o'clock lote room chevang nangpo, an nangcho nangpo. Ako mo 2 baji lote ako duty dam nangpo. Pini Honibar lo, penap pen rest longpo, penap arnisi ke. 1 week along pen 1 day rest kelong. Lason cholo. 1 week along pen 1 day nalo jo. Rest longlong. Kam choklem ting ke lapulo. Hem vang along te klo jot je sut kedo damji. Hem dampo alom so chiklo jon bak cheparam dampo, dodam joi po thang kam klemkle. Hem akam choklem chot chot po. Bahira. Nang hem kopi ma choklem kang kam an choklem po. Pon cholo ke. Pipine ponpe dolang ma uhum ma. Tini dalon ni lang cheponpe dalo. Lang bong lang chepon lang. Ani so mati di. Lang jenang ko. Lang chepon. Kam klem siksa ang humang ni. Dak ke. Seta upai na ya rut na. Chiklo jon na lo ho. January pen February an chalo do. Pare hem vangpo. Ta Bangalore chopai kam churipo pulo. Siksak pulo dak do arni so. Non ta ne nangpaklang ponpo arni jitu ajo do nek sese. Arni so he, arni atur he. Ekdom nek sese jo non pen ta. Pai ke moner lo chiti man ke chingtang sin elo dak ke. Ili Karbi Anglong jok si arni keso seta akhor ari cho. Singjam apotlo ko nukan ingjang ake. Nukan chingthin pring titi dokok apotlo singjam. Kan kringsi lote son. Je 30 lo duty dampo jini paklangpo. Arni keso so li jo. Non pen ta nangtur ang jo, dam nang da. Jo lang non pen ta ekdom angtang so kali. Ningkreng apor si dak ke guphang ok rong lo. Barikha di arve jang pasim pasam po, arve jang po sapsung samchot. Adap ke ingsam ta nerlo ke arni pai ve chik. Arni so ve dak ke. Arni so. Bai, don tum. Duty bar lon pare.